Pa Nyasa VoiceBox, mwina ambiri mmafunsa kunena kuti kodi Mr Bula amachita chani pa dziko lino lapansi. Iwowa aulula kuti ntchito imene amagwira ndi munthu wa business amene amakatenga ma water pump mu dziko la South Africa ndikuwabweretsa kuno ku Malawi kuti azizagulitsa kwa anthu osiyanasiyana. Ukamba nkhani yogwira ntchito, iwowa uthenga wawo wambiri lero ukupita kwa anzathu amene mmamenyera ufulu, makamaka amene mmaoneka kuti mmasapota chipani cha Democratic Progressive Party, dpp, kuti ayi, chonde makadeti, pezani zinthu zochita pa dziko pano, musamadalire kumalandira zinthu kuchokera ku chipani. Iwo uthenga wawo makamaka koma ukupita kwa Boni Kalindo, a Comrade Mtanyiwa komanso anzathu a Bakili Muluzi TV, kuwauza kunena kuti iyayi, dziko lino kutukwana anthu andale kapena kuti kumatukwana chipani kuti inuyo mukome ku chipani china, imeneyo si ntchito. Chonde pezani zochita pa dziko pano. Uthenga umenewo wachoka kwa Mr Bula, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, kutawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli maiko akunja kumeneko, mulandire moni. Timakunyadirani, timakupemphererani kuti Mulungu azikutetezerani kumeneko mpaka muzipeza zintchito. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Ndakhala mawiki kapena kuti milungu 3 ndili ku South Africa. Ndakhala masabata 3 ndili ku South Africa ku business. Ineyo ndimakhulupirira kuti chakuza chokha chimalawula, komanso pali mawu woti kamwini kamatukwanitsa. Ndiye ndifake sitimagona, timalimbikira kuti tizisamala ma family mosavuta. Uthenga wanga nawu kwa nonse amene ndimapanga nanu ma business, choyamba ndikuyamikireni chifukwa ambiri mwa inu mmanena kuti mmandigula business yanga kungonditukula, kunditukula kuti ineyo ndisamasowe kanthu. Ndipo kumene muliko, Mulungu azikudalisani. Komanso kwa nonse amene simmaziwa, ineyo ndimapita ku Cape Town, ku Joburg kapena ku Durban, timakagula ma injini opopa madzi aulimi wa mthirira oyendera mphamvu ya zuwa, ena okonekta kumagesi, ena opukusa, koma ndi mainjini opopa madzi. Cholinga chathu kuti Amalawi mukhale ndi ulimi wa mthirira mdziko muno. Madzi ndi ambiri, koma timalipira kawiri. Tikabweresa timalipirako hafu, kenaka umazamalizisa, koma timapasa kwa munthu yekhayo amene tamkhulupirira, chifukwa ambiri inu ndinu atambwali, anthu makhuluku. Ndiye kwa nonse amene katundu sanakufikeni wiki inoyo, wiki imene tiyambe Mande ukafika Friday, nonse akhala atakupezani katundu wanu. Khalani okonzeka, ife tikubwera. Uthenga wanga woyamba ndikufuna upite kwa makadeti a DPP, omenyera ufulu DPP. Oyamba, Aboni Kalindo, uthenga wanga ukupezeni. Wachiwiri, Amthanyiwa, uthenga wanga ukupezeni. Wabakili Muluzi, uthenga wanga ukupeze. Tinati mtisabwe sindingatitchule, timakape, tizisiru sindingatitchule yayi, tilibe mayina kunziko kuno, sindititchula yayi, koma nonse uthenga ukupezeni kumene muli. A DPP mmafuna akupaseni ndalama chifukwa choti munatukwana Achakwera. Mmamva kuti ena akana kunamizani kuti kutukwana ndi ntchito. Ine ndayenda dziko lapasi, palibe ofesi imene inakhalapo kuti iyi ndi ofesi ya anthu otukwana. Mmati mukatukwana tukwana Achakwera, mwatukwana tukwana Achakwera, mukuona ngati boma linasintha chifukwa cha inu. Ndi chifukwa chake a DPP, anthu aja anaphunzira, sangakupaseni ndalama chifukwa inuyo otukwana muzitukwanabe. Amaziwa a DPP kuti inu nkhani yanu ndi yotukwana, agalu inu. Sizimasangalasa pomwe munkatukwana Achakwera, amaona ndinu zisiru, munali ogwiritsidwa ntchito ngati zikolopa. Ndiye lero mukufuna akupaseni ndalama. Ana Lighton Mangochi, muli kuchikamwini kukalonga, kuthawa mmuzi wa kwanu ku Mangochi kukakhala kuchikamwini kukalonga. Kufuna kuyambisa khalidwe lotukwana kukalonga kumpoto, chikamwini kuchita kuchichokera kumwera paka kumpoto Mangochi. Ndiye ndikuwuzeni agalu inu, kaya ndinokhwima kaya sindinokhwima, nonse ndinu mbuzi za anthu, mapazi oloza kumbuyo ngati amajoti. Mumati mukangozuka ndikuyamba kuwanyoza a DPP, kuwatukwana-tukwana anthu a DPP omwe mukufuna akupaseni ndalama, omwe mukufuna akuthokozeni, akuyamikeni. Mmafuna akupaseni ndalama akuti akuthokozeni, akuyamikireni poti munagwira ntchito yotukwana Achakwera. Kenaka mukamaliza kunyera kwa DPP, kwanyera nyera a DPP, kwanyera, mmafuna kukasetera Achakwera. Pamenepa ndikufuna mundimvesese. Mmati mukanyera DPP, kwanyera DPP, kwanyera, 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 kenaka mmapita kukaseta, kukasetera Achakwera. Inu ndinu zisilu za anthu. Palibe munthu amene angalandire ndalama ifoti watukwana munthu. Ganyu imeneyo ndi yaulere. Inu zikhalirani kutukwana, azana akupanga makobiri. Timamvesesa ifeyo akamanena Billy Malata. Ine ndimamvesesa Billy Malata, ndi amene tikunena kuti Billy Malata amalankhula za nzeru, chifukwa Billy Malata poyamba anabweresa mfundo zothandiza kuyendesa nawo ziko mu nzeru. Kenaka takuonani kuti ndinu mbava, mwayamba kuba DPP, anabwera kumakuuzani mukuba pakuti, mukuba pakuti, mukuba pakuti. Amene uja ndi amene tinganene kuti akulankhulira Amalawi amene anthu amamukayikira kuti ndi wa DPP, kupatula ngati timu yathu ifeyo. Ife ndi timu. Mukamationa ifeyo ngati Mr Bula, ndi timu imeneyi. Analebya mumvula ndi timu, anakatakwe. Ife sitizasuntha ndipo sitizasintha. Sitimadalira kuti boma likalowa mboma litipase makobiri. Ife timagwira ntchito, ndifake timapanga mabizinesi. Anakunamizani ndani kuti kutukwana munthu ndi chuma, ndi business? Then mwa anachoka mboma Chakwera, kulipireni a DPP. Inuyo zikhalirani yanu yotukwana agalu inu, koma yosetera Achakwera iyi siyeni. Fundo zimene mmalankhula nzaboza. Palibe chomwe mnalankhulapo chinachitika, chinapherezera, kulibe. Zonse mmangwanamiza, kunamiza, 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 kunamiza. Ndiye ukanama sikuchedwa kucha. Panopa zinthu zija zinakubwererani, mukulira kupaseni ndalama a DPP. Ndikuuzeni, mbuzi izizi musazipase ndalama, chifukwa akukutukwanani, akufuna ndalama mwapasire mantha agalu amenewa. Musapase ndalama agalu amenewa, aphunzire kugwira ntchito. Takhala tikudandaula ifeyo kuti kodi DPP izakhala pakaliti ikupanga anyamata, kumasula anyamata aziko lino kuti akhale alesi? Munthu unapita ku Joni, m'malo momagwira ntchito iwe ungokhalira kupempha azako. Tikuchoka ku Malawi kuno kumakauda katundu kumeneko ku Joni, iwe uli konkuja kungopempha. Mthenyi wa mbuzi ya munthu. Bakili Muluzi, usamanamize anthu kuti uli ku, hey, uli ku kuchani, ku Dubai. Uli ku South Africa, umagwira ntchito mwamwenye, umagulisa mmashopu. Timaziwapo pa shopu imene umagwiranso ntchito, umakagulisa katundu mu mashopu. Usamanamize anthu. Ndiye mapulani anu onse afera m'mazira, chifukwa kulibe amene angalemere ndi kutukwana. Aliyense amalemera ndi kulimbikira. Basi, muziberekana, muziberekana, muzikwerana ndi azikazi anu, muziberekana anawo basi, kumati ndikudyesani, mulemera ifoti a DPP awina, lowa mboma. Anakuwuzani ndani kuti amalipira? Ndinu zisilu kwambiri. Kuyambira Boni Kalindo, mapazi anu. Iwe Mthanyiwa, ndiwe mbuzi ya munthu. Tulukani kuphanga, bwerani azakuoneni a DPP. Mukulepheranso kuopa chani? Chifukwa choti pakamwa panu pamazala maboza, simmaziwa kulankhula chilungamo. Mnayipisa mbiri za anthu ambiri, mukuopa kubwera poyera. Tumizani foto yanu amuthanyiwa. Mmatumiza ya matako, kungojambula matako, kupola mangu kutumiza. Ndi mmaona ngati a DPP ni zisilu. Mapazi anu oloza kumbuyo ngati majoti. Kuwasetera Chakwera zitheretu. Mukanyeranyera a DPP uko, mukanyeranyera, muzibwera muzisetera Achakwera. Musiyiretu agalu inu. Ifeyo tiyateteza atsogoleri osusa boma. Ine ndimanena kuti ine siwa MCP, ineyo siwa UDF, ineyo siwa chipani, ine ndiowalankhulira Amalawi. Amalawi omwewo ndi amene andipezere malo ondiyika kuti amwene inuyo ndinomenyera ufulu kapena inuyo ndinongowalankhulira Amalawi. Koma zoti mukanyeranyera ukoko, muzikanyeranyera ukoko mwakasetera Atupele Muluzi, zitheretu. Mwanyeranyera ukoko, mwamnyeranyera Peter Mutharika, mwamunyeranyera nduna zabomwe, mwazinyeranyera kukasetera kukhale kwa Chakwera, zitheretu. Tili ndi zambiri zolankhula mdziko lino zimene anthu sakuziziwa. Ine ndinanena kuti ampinga njira tikufuna banki ayibweze mdziko lino, banki yathu imene anayigula pa 1 billion kuchoka pa 57 billion, ayibweze. Ife Amalawi tikuyifuna. Ine ndayamika kwambiri chifukwa inanso nkhaniyo ayilowerera amabungweso, mwayambanso kuyilowerera nkhaniyo. Ndizoona, nkhaniyi ifufuzeni. Tikuyifuna banki yathu muno, Malawi Savings Bank. Kuti kutibera banki nkuipanga kungoyisintha zina, nkuyika nkungoyika banki yanu basi imene FDH ndi banki yathu. Tisamakuitaneni zikhwaya pamene muli anthu akuba, munatibera banki, zisilu zanu. Zoyenera kulankhula anthu tilankhule zimenezi kuti anthu aziwe kuti mbava zibweze chuma. Wina ali busy kukasetera aChakwera oti anachoka kale pa udindo. Inu ndinu zisilu kwambiri. Asakupaseni makobiri, mufe ndi umphawi agalu inu. Anaolowerera inu.